ntuj los los nag lawm. Ntuj nag qhib tshiab yom, nyob ntawm kuv tsev na. Ntuj los nag qhib tshiab. Tsob ntoo no kuv cog ntawm qab tsib taug na. Cog tawm no los tsis tau, cog tawm no los tsis tau rauv li thiab, tsis tau txhib li na, tau tau los. Tej nyuag ceg ntoo no muab txo tag tseem ua khib nyiab pawg lug no npaj yuav hlawv no ntuj los nag rau lawm thiab. Tau hlawv puas kub li. Lub ko tsis nyob, lub ko nag ntub ces tshab plaws ntag. Lub ko seeb tas, lub ko seeb tas. Ib tim no tub tso. Ntxhee, cas tsis nqa dab tsi mus pov koj lub xam lob ntag na ntxhee. Koj lub xam lob ntub tas li os. Hnub no los thaij me co na, update na. Nag hmo nws sab sab peb twb yuav mus npaum no, hnub no nws ho ua zoo nkaus ib nyuag kheev zog lawm. Thiab ntuj ho los los nag ces tsis tau zoo mus li na. Tsheb los txoj kev tod ces tsheb tsis khiav lawm, nkos nkos thiab ces tsheb tsis khiav txoj kev ntug khoom na yom. Nyuam qhuav ua tshiab ces av li av nkos nkos thiab ces ntuj los nag no ces tsis kam mus li na. Ces rov los saib me co, me tub co no nws pw ntawm no, nws pw ntawm no ces nws ntsia thaum no xaj li no yog nws vaj nws tsev ces zoo nkaus li nws a loos zoo thiab yom. Nws pw ntawm no ces nws ntsia ntsoov rau puag nram txoj kev, puag nrad yom, ces kuj zoo nkaus li nws muaj a loos zoo thiab, ces kuj ua rau nws muaj npas nyas kaj zoo thiab yom. Es kuv tsev no ces kuv qhib txoj kev ncaj qha puag nrad los ncaj kiag kuv laj kab los no yom. Nws kuj lov tsis nyuaj thiab, tej nkag nplho los tab sis ho muaj txoj loj pem txoj pem no ncaim pem no ces muaj ntsis tshiab thaum los txog nrad, muaj ntsis ntshai tsam tsheb sib ntsib thiab xwb. No yog vaj tsev na, dai dej rau nws. Kuv los nyob pem no ces kuv ua nthaj maum li ntawd thiab na, kuv dai dej tas zog rau me nyuam li thiab. Dai dej tab xwb yom. Ib taub tshuaj dej, dai dej tha ma das, ho ib taub ntsuab ntsuab no dej tab xwb. Nws muab tab xwb caum nyaj kab mob hauv plab hnyuv thiab. Los muab thaij thaij li no tso rau sawv daws saib. Nws nyob nws li no xwb. Hmo los kuj zoo nkaus li tsis kub lawm thiab yom, hnub no kuj ib nyuag tso siab me ntsis lawm.